Ai Taata, ekiro kya hati nitukusiima habw'akasumi kanu. Tukusiima habw'omugisa kubaza hamu naiwe. Ekiro kya hati Mukama ntusabira abantu boona abali mu rugendo, abakugendera mu nyonyi, abakugendera mu motoka, abakugendera ha maizi, abakugendera ha bugaali, abakugendera ha boda boda, abakugenda n'ebigere Mukama, nitubasweka esagama yawe ekiro kya hati. Mukama ntusaba obulinzi bwa bamalaika omu ibara lya Yesu. Mukama ntusaba orugendo orwa kiro kya hati oruhe omugisa. Mukama ntusabira boona abakugenda, ntusaba obasweke esagama ya Yesu. Ntusaba abakuvuga ebiiruka ebi bakurubatiramu Mukama, obasweke esagama ya Yesu. Ntwangirra okufa omu ibara lya Yesu. Ntwangirra butandwa omu ibara lya Yesu. Ntwangirra envuga mbi omu ibara lya Yesu. Ntwangirra ekintu kyona eky'omunyanzigwa ategekere mu rugendo rwaitu ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Ntusaba obulinzi bwa Mukama bugende hamu naitwe omu ibara lya Yesu. Ntusaba esagama ya Yesu etusweke. Leka bamalaika ba Mukama betoroole ebiiruka ebi. Leka bamalaika ba Mukama betoroole enyonyi ezi eziri mu mwanya omu ibara lya Yesu, ziruge mu kiikaro kimu kandi zihike ha zikugenda kurungi omu ibara lya Yesu, hataroho kintu kyona ekizitabaijwire, hatabaho kintu kyona ekizitabangwire omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, ntusaba omu ibara lya Yesu, obulinzi bwawe bugende hamu naitwe, bamalaika bawe bagende hamu naitwe. Mukama, omu ibara lya Yesu, terekereza abakuvuga, Mukama, obwongo bwabo bube kurungi omu ibara lya Yesu, naitwe tuhikeyo tuli kurungi. Mukama, tulinzirwe esagama yawe omu ibara lya Yesu. Amaani goona ag'omunyanzigwa aganyakuleeta butandwa, aganyakuleetera abantu kufa mu biiruka, agakuleetera abantu kutomerwa nibarubata, ekiro kyati ningangirra omu ibara lya Yesu. Obwomeezi bwaitu buswekerwe esagama ya Yesu. Obwomeezi bwaitu buswekerwe esagama ya Yesu. Yesu tusweke esagama yawe. Mukama leka bamalaika bawe batwetoroole, baturubatireho, batugendereho omu ibara lya Yesu Kristo Omwana wa Ruhanga omwomeezi. Mukama nturore oburungi bwawe. Mukama nturore obulinzi bwawe. Mukama nturore okuganja kwawe omu ibara lya Yesu. Nturuga mu kiikaro kimu kandi tugaruke mu kindi kandi tuli bomeezi, kandi obu turayongeraho n'okugaruka Mukama, nitugaruka tuli bomeezi omu ibara lya Yesu. Webale Mukama habw'obulinzi bwawe. Ebi byona tusabire nituraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.